Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йлалу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Абашта айсра ду агӏан амамыр йазгылыз хӏфырква йгьи Украина йакӏвшауа йазалху айсра операция йаладзыз ачкӏвынчва йырчвахъабагата Черкесск цӏла лацӏара акӏвшатӏ. Йгӏаргванхитӏ айгӏайра ду амш Къарапагва кыт йазынарху ахӏахъвсин апны йгӏалычвпӏ ауи гӏатызгаз ауагӏа ртдзахьызква. Абаза уысагӏв Думыхц Кьарим йхъыцӏуашыз йысквш 75 йазынарху анкъвакъвраква амуниципал этап Черкесск йгӏабахауа апхьарта апны йакӏвшатӏ. Абашта айсра ду агӏан амамыр йазгылыз хӏфырква йгьи уахьчӏва амшла хӏкъраль гӏальаматраква гӏархъчауата Украина йакӏвшауа йазалху айсра операция йаладзыз ачкӏвынчва йырчвахъабагата Черкесск йжвагӏхауа гимназия апны цӏла лацӏара акӏвшатӏ. Анабачвагьи рыцта Черкесск йжвагӏхауа гимназия апхьагӏвчва ахъмаштылра цӏлачкӏвынква йызгӏашыхъта йларцӏун. Ари апшу патриотна рхара зму акцияква асабиква адыркӏлуа уахьчӏва амшла хӏкъраль лъахан хӏатла йантагылу швабыжта змагӏны ду уыста йалитӏ. Асабиква, анабачва, рыпхьагӏвчва зымгӏвагьи квтӏахъвцӏара ду азрымата ахъмаштылра цӏлауатра агӏаныршара йадгылтӏ. Йауа ухӏварыквын, арат йгьахъазцӏлам, ауат хъмаштылрапӏ. Хьзыпхьадза айсра йасачӏыз лахьыкӏ ауацӏапӏ. Айсра акӏвшаща зпсахыз, нцӏра щарда гӏазхчаз афырра йашахӏатпӏ. Ари атшын абашта айсра агӏан абджьар знапӏыцӏата хӏмамыр йазабакӏуаз асолдатква йгьи йжвагӏхауа гимназия йапхьаз СВО йаладзыз ахыгӏвчкӏвынчва рхъмаштылра анцӏра йшгӏалахуш йашахӏатта жвагӏцӏлакӏ ларцӏатӏ. Апхьарта асасчва ахъмаштылра цӏлауатра гӏаныршара рхата аларцӏарныс лшара рырттӏ. Черкесск амэрия гӏащтийгӏв Агырба Хаджат асабиква дрыцта ацӏлачкӏвын лалцӏатӏ. «Амамыр анысла» хӏва йахьырцӏатӏ ари аллея удзышва. Ауи ларцӏара апхъала ари апхьарта апны патриот хӏзара бжьарала нхара ду акӏвдыршатӏ. Асабиква йахьчӏва бзидздзата йгвыргъьауа ацӏлаква ларцӏатӏ, йаъахым рыхъазла. Ауат йгвыргъьауата амыш, адуней бзирамкӏва закӏгьи рымбауата асабиква, йалахӏ йхӏырба. Ари апатриот акция асабиква йадыргалыз афлешмобла йалдыргатӏ. Тимур Альбина, Каракетова Мадина, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Абашта айсра ду арыцхӏагӏара Агьырпа Гьач ужвы йъагӏадзаз йгитӏ. Тгӏачвакӏгьи гьаъамзапӏ ауи гӏаздымсылыз, зцриква аламдзыз. Амамыр гӏахчара, акърали ацрикви ртынч бзазара щардагӏвы рынцӏраква рзыщтарцӏатӏ. Акъалакви акыткви рпны ахӏахъвсинква рухватӏ. Ауагӏа адгылта хӏайсыгӏвчва квырмыш гӏарзырчпуш, ахӏвра пшдзаква гӏарзыщтарцӏуш. Къарапагва кыт апынгьи йаъапӏ ауи апш шӏыпӏа, ахъмаштылра йазынарху хӏахъвсин ъагылу. Ари абаза кытчкӏвын аныргӏалу ашӏыпӏа хӏагӏара угӏахвынгылырквын, уыла йгӏащтӏнахуа апшдзара йджьаущушта йаъапӏ. Ужвыгьи ауи апш дзы зщарда амадзыгӏвгьи, ауи атшпыла йаныргӏалу ауагӏа рбзазартаквагьи, анахь хъарата амгӏвала йгвжважвауа амашинаквагьи, йгӏашӏыхауа зпсы гӏаталу апсабарагьи рквпшыра тынчракӏ уалыргитӏ, йапшым ахъвыцраква гӏауайбанитӏ. Щта, ари апшдзара, ари атынчра гӏархчауата акӏвапӏ ауагӏа рхъаква зщтарцӏаз анамыца фашистква йырпшӏагылта, рцричӏвыла рхчауата рынцӏраква йзырмагьдзаз. Тдзахьыз 70 айхӏа алычву Къарапагва кыт йаныргӏалу асин ауи йашахӏатпӏ. Абашта айсра ду агӏан хъацӏара гӏазырбауата йайсыз ауагӏа рыхьызква ауагӏа рхъмаштылра анцӏрала йгӏалахуштӏ. Къарапагва хвыц турых бзи амапӏ. Абар ужвы абашта айсра ахъаз йгӏаргванхауа амшрапӏ ахъаз йасхӏвуш ауи акӏвпӏ. Къарапагва йтыцӏын 75 айсра йпшцӏалтӏ, 75. Ауат йрыуата 67 йырхакӏта йгӏацапахырныс йызгӏвадата йхвыцтынгьи. Йаъапӏ ауи апш йайскваз Хъвапсыргьан Юсыф, капитан чин йымата дгӏайхтӏ. Орёл, город Орёл дхвыта ашкол апны чкӏвынкӏ дгӏайуатӏ. «Смерть фашистским оккупантам» хӏва йщала аблын йаницӏан. Ауи ачкӏвын директорхатӏ. Ауи дгӏайохын дгӏайызцӏгӏан: йахьчӏва йгӏадзаз ашкол йыхьыз ахъыб. Роберт Рождественский йуыса арат ажваква «Йшвхъшвымраштылын, сквшыкӏ цӏрыгьи сквшышвкӏ агӏвсыргьи йшвхъшвымраштылын, зынгьи йгӏамихуаш рыхьызква» хӏыквква йыртахӏымхуата йныкъвхӏгара атахъыпӏ. Йхӏхъаштылра гьатахъым ауат рхъаква ззыщтарцӏаз асаби хъыччабыжь, саби хъвмарра ащарда злуш абзазара шакӏву, ймамыру, йпшдзу ахвыцква рдуней закӏгьи йшаланымырпӏатӏуш, ауат ргвыргъьара закӏгьи йшамырлащцаруш. Ауыгьи йгӏадзынгылу абанпара йхӏазрылацӏахра атахъыпӏ. Абарҭ ахәыцқәа ираҳҳәеит ашкол ҳцаракәын ишҳаншаз, аисра ишаиааиз. Ауи акәын ақыҭҷкәын иаҭахаз, аисра мԥшӡақәаз. Цәгьата иацхърааит аисра. Атыл инхазҭгьы, кара рчпоит анапалапарала иддыргун, Ҟарабагәа иаҵәыҭа аисра иадыргун иԥшӡаз рыхъаз. Гәынакьлагьы гьаанымхатӏ. Ара ацәахабага Аҳахә ақыҭ иалалан аҷкәынцәақәа кара ззырхарчқәа, ишԥарҳәа, ара ақьаад шьапқәа, ауат рҟарула, ақыҭ рҟарула ара ацәахабага дыргылан, абара ҳаизитта, ауи 9 май ара апны ҳрықәчважвитӏ, иаҳгәалашвахитӏ. Хъвына Фатима, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Апрель 25 Черкесск йгӏабахауа апхьарта апны ацри бызшвала «Хӏпсадгьыл сазуситӏ» зхьзыз абаза уысагӏв Мыхц Кьарим йысквш 75 йазынархаз анкъвакъвра акӏвшатӏ. Къральла зыхьыз бергьльу хӏабаза уысагӏв Мыхц Кьарим дхӏалахмищтара сквш щарда цӏитӏ, ауаса ауи йажва ауагӏа рпны йбзазитӏ. Уахьчӏвагьи ауи йсатырква апхьагӏвчва ргвы йалалитӏ, ауат йыруацӏу йфилософия хъвыцща цӏола ауагӏа рдунейпшыща рызпсахуата къару рымапӏ. Черкесск йгӏабахауа апхьарта апны ацри бызшвала «Хӏпсадгьыл сазуситӏ» зхьзыз Мыхц Кьарим йысквш 75 йазынархаз анкъвакъвра амуниципал этап апны хӏыгӏвычӏвгӏвыс ду йыршӏыйарала, ауи йуысаква гӏарыпхьарала анкъвакъвра адыргалтӏ. Уахьчӏва анйара йакӏвхӏыршауа Мыхц Кьарим йзынахӏырхатӏ. Мыхц Кьарим сынчӏва сквш 75 йхъыцӏуашын. Апхьара программа апны йапхъахауа акласс уалагата хӏйыпхьитӏ. Мыхц Кьарим йуысаква швабыжта сабиква йыргвапхитӏ, темата йгӏащтӏихуа. Мыхц Кьарим йгӏауысаква чвгьата бзи збитӏ. Ауаъа апхьарта апны щардата хӏапхьитӏ. Мыхц Кьарим йгӏауыса йгӏвыз абасашта сахщчва сгӏапхьуштӏ. Мыхц Кьарим йкъальам йгӏахъыцӏыз асатырква абзибара, агӏвычӏвгӏвара разазыгӏащаква, адуней, йцри псадгьыл, апсабара апшдзара, хӏбзазара ахъатаква зымгӏва гӏарткӏкӏгӏитӏ. Ауи йуыса квпшра пшдзала, цӏолала дгӏвырныс алшара Аллахӏ йгӏайылайцӏатӏ. Ари атшын йадгалахаз анкъвакъвра апынгьи Кьарим йуысаква йгӏарыпхьуз асабиква хӏыгӏвычӏвгӏвыс ду йыршӏыйара ацылра, ауи агӏахътӏра ркъару чкӏвынквагьи аларцӏатӏ, ръазара гӏадырбатӏ. Ажва гьалам, абари йапшу анкъвакъвраква швабыж рмагӏны дупӏ. Йшпакӏву ауи асабиква абаза литература рыцӏа йаргванта йачпитӏ. Уахьчӏва зыхьыз хӏхӏвауа ауысагӏв Мыхц Кьарим йакӏвпӏта, ауи хӏыбызшва, хӏлитература, хӏуысара апны рыцӏа йагъьу ауысагӏвчва дыруапӏ. Асабиквагьи ауи йуысара, ауи йыршӏыйара рхъала духуата йгӏадзынгылырныс хӏтахъыпӏ. Мыхц Кьарим йысквш 75 йазынарху ареспублика анкъвакъвра амуниципал этап Черкесск къала апхьартаква рапхьагӏвчва гӏалалтӏ, ауат гӏвноминациякӏла йанкъвакъвтӏ. Абаза йгьи урышв бызшваквала Кьарим йуысаква йгӏарыпхьатӏ йхвбахауа, йбыжьбахауа йцауа асабиква йгьи йыжвбахауа, йжвизхауа классква рапхьагӏвчва. Апхъагылагӏвчва ареспублика анкъвакъвра йалашвуштӏ. Йахьчӏва анкъвакъвра йыззыхӏчпауа Мыхцей Кьарим йюбилей йаквшвауата акӏвпӏ. Хӏара акъала Черкесск апны абазаква йапхьауа 1000 айхӏа йнадзитӏ. Ауи гӏалцӏла йахьчӏва йгӏалхӏхуа анкъвакъвра апны рыцӏа бзита йапхьауа йгӏалхӏхуа республиканский этап апны далазлуштӏ. Мыхц Кьарим йгӏвыз уысапхьадза йгвы йалищтуан, хӏарыфипхьадза йгӏайбзазун. Ауи апсабара ангӏашӏыхауа алъахъан май 5 адуней дгӏаквылтӏ. Йбзазарагьи йуысарагьи агӏапынхӏвапсагӏва акъагӏара йапшхатӏ. Хъвына Фатима, Мыхц Артур, Мыква Ренат, Къарча-Черкес ахабарква. «Единая Россия» партия Къарча-Черкес хъвшара аофис апны арегионал рхъйара комитет аунашвачпагӏв Джамбаев Руслан аразыра ртшхъвагаква рквнайыргатӏ. Апартия йакӏвнаршауа йапшым ауысква радгалри ракӏвыршари ралацӏара ахъазла айсыгӏвчви ауат ртгӏачвакви цхърагӏара рзыгӏаныршара апны рджьгарра ахъазла «Единая Россия» партия агенеральна совет асекретарь йыхьызла аразыра ртшхъвагаквала йгӏалыркӏгӏатӏ Абаза жвлара адкӏылара аунашвачпагӏв Къванча Умар йгьи Черкесск Дума адепутат Батырби Ахмед. Йара ауаса ртшхъвага грамотала дгӏалыркӏгӏатӏ Черкесск физкультурала, спортла, чкӏвыныргӏа руысквала аунашвахъцӏара знапӏыцӏу йтарагылагӏв, боксла гӏатгара зыму аспорт амастер Храча Мурат. Асквш 1957-хауа май 3 амш акъарча уагӏахъа ртурых апны гыларта ду амапӏ. Ари атшан ауат рцри чӏвыла йгӏахъынхӏвыхуата йапхъахауа ачӏвырхъаква атырптӏ. Агӏвымашта йъадзаныз 14 сквша руацӏала рыцхӏагӏа щарда рыла йыцӏцӏтӏ, уагӏа щарда гӏвырчвыдзтӏ, агвмачӏрала зквала тшырджвджватӏ. Йчхӏауа ашвабыргвыраква зхътысыз акъарчаква руагӏахъа ргӏащаквыржьырныс, рцӏасква, рхабзаква рхчарныс рылшатӏ. Чхӏара ду рылата агӏапсараква йгӏарылсын, рцришта йангӏахъынхӏвых хӏреспублика ауагӏахъаква йрыцта рбзазара тшауцӏнарыхра йазгылтӏ. Ансисквшагьи май 3 акъарча уагӏахъа йгӏазлысыз хьшвашварата ргвы йгӏатахаз абаргвыраква гӏаргвалашвахитӏ. Уцри чӏвыла апны убзазарныс шгвлахӏару йгӏадзынгылуа абатпараква йрархӏвитӏ. Алашара жвлара адкӏылара анхагӏвчва йадыргаллуз хӏуагӏа бзи йырбаз асквш ашва анкъвакъвра акӏвыршара йапшым ашвхӏаусыгӏваквала заманкӏла йашӏадрысын, ауаса сынчӏва ауи анхара джвыквнацӏахитӏ. Йгӏадыршӏыцхуа анкъвакъвра квпшырата йамазлуш пкъыта йызтагылуаш щаквдыргылхьатӏ, адгалагӏвчва гвып дырбагъьахьатӏ. Май 25-дза анкъвакъвра йгӏалалра зтахъу рахӏвара швъаква гӏарщти йахвитӏ. Анкъвакъвыгӏвчва хгвыпкӏта йшазлуштӏ: асабиква, аквтанай ныбыжь йтагылакву йгьи ахӏбачва. Аган Муса Хабалевич дангӏайуаз даквчважван йгӏахӏыршӏыцхра атахъыпӏ, йгӏалхӏыргахра апроект атахъыпӏ. Даквчважван ауи, хӏаргьи йыцхӏкӏтӏ, йхӏгвапахатӏ. Ауи асхъан щарда уарад зхӏвауа ачкӏвынчваква йгӏаншатӏ, ужвыгьи уарад рхӏвитӏ, йыцхӏкӏын ари асквш апрограмма, апроект йалахӏцӏан хӏгӏалагатӏ. Акыт ахъадаква, акультура нхагӏвчваква йазхӏкӏын хӏрачважватӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ, йхӏацыркӏтӏ, даргьи йыргвапахатӏ ауи. Акультура зпщылу анхагӏвчваква рхӏватӏ, замангьи хӏтахъыпӏ, хӏрыдынхалуаштӏ ацӏайква. Ауи цӏолата йадынхалта Аллахӏ йхӏвузтын, уацӏыхъван гала-концерт йакӏвхӏыршуштӏ. Ауыла ахабарква Лело натра лхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 22-дза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 19 градускӏ йнадзуштӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район ащыбжьан ахӏауа апхара градус 21 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 19 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша аласыра метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 22 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 10 градускӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.